যে پر خطر، سائل هولناک اور امواج پر خطر، کشتی روہنگیا کی ساحل پہ جا لگا دو۔ Ó Rabbul Alamin, ó Porwardigare Alom, beci dhoror dholor maze de, beci purhotor lingor maze Arkanor nouka fori giyé goi. Ó Allah, e doriyar maze fori giyé goi de, lingor maze fori giyé goi de, Arkanor noukare tui Allah bade hañsa dera de ar kiyó nai. Asé? Há? Kisti ye ruha. الحمد لله. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره. ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله. وحده لا شريك له. ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. الذي أرسله الله إلى كافة الناس إلى كافة الناس بشيرا ونذيرا. وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه الذين هم شهدوا بدرا وحنينا. وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء. بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. وقال تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. فلولا كان من المسبحين للبث في بطنه إلى يوم يبعثون. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله يقول: أنا الله لا إله إلا أنا، إلا أنا مالك الملوك وملك الملوك. قلوب الملوك في يدي. وإن العباد إذا دعوني حولت قلوب ملوكهم عليهم بالرحمة والعطاء. وإن العباد إذا عصوني حولت قلوب ملوكهم بالنقمة والسخط. فصاموهم سوء العذاب. فلا تشغلوا أنفسكم بالدعاء على الملوك، ولكن اشغلوا أنفسكم بالتضرع والذكر كي يوفيكم، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم. قابل قدر والاحترام حضرات علماء کرام و حضرات مربیان عظام و دیگر جوانان اسلام، ar bái o dosto, ar buzurg, ar fordanocin ma ar boin. Alhamdulillah, summa alhamdulillah. Onorar hédmotor maze Allar 30 fara Kuranottún muktasar duwa ayator tukura telawot gora giye. Sáñte sáñte Hozrot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor rewayot, Allaye formaiye de, zinore hadise kudusi buli hoó. Endilla uggwá hadise kudusi onorar samne pec gora giye. Allah pak Rabbul Alamin, Allah Ahkamul Hakimin, zate pak subhanahu wa ta'ala rahm karam, toufik ar meherbani shamil hal óile onora funoiya bái bondú ókkole dile jane dua goron buli hoile, fozzidi Kuran ar hadise kudusire samne raki, diyan ekkán dini imani hotá hoi, olfo somor maze onorattu bidai loibar acá. Dua goró Allar hañse, aziyar mojlisore Allah Rabbul Alamine kobul gorí. Aziyar mojlisot tozkara gorá zaibo de dini imani hotá iín loi amol gorí, añárar mumor zindigire thík gorí, Allah de Allar Rosul sallallahu alaihi wasallamore razi gorí, jonnotor girós boni duniyattú zaibálla Allah añára beggúnore toufik ata formok. Amin, summa amin. Bái o dosto ar buzurgo, añára ze báiyain wazot aiccí, endilla añárar dóilla aró ze báiyain Kutufalong, Baluhali, Thenghali, Hakimbara, Zamtoli, Sogulada, Sammarkul, Unsibarang, Ali Hali, Leda, Musini, Zadi Mura, Salbagan, Dumdumar maze asé. Añára beggúnore hoó de Ruáingga. Añárare ki hoó de bái? No mate. Añárar zati nam ki nam? Ruáingga. Añárar dec honnán? Añárar dec honnán? Arkan. Añárar dec óiye de Arkan, añára óilam de Ruáingga. Toi añára Ruáingga ókkol ehón kemp 1 óti cúru gorí 27 foijjonto ze kemp ólor maze añára así, añára ehón ki doriyar maze náki hañsat? Mato. Doriyar maze né hañsat? Maze. Maze de maze hone hoór? Añára ze ekkán buth dóro, ze buththán Boli Bazarottú neeliyóre Mondu zar. Zaite zaite buththán Usingar thúñçare dúr zai. Zore tufane, boiyare batase buththánore berai dijje. Zeén zor eén dhol, zeén dhol eén zuor zuor, zeén zuor zuor eén batas, zeén batas eén ling, zeén lingor eén deba mater. Etonor maze añára ze burot manúiccún así, burot séreinga ziba asé, but sala dibare ki hoó? Mato na. Séreinga. Gari sala dibare ka? Há? Plane sala dibare? Pilot. No buzo? No sala dibare ka? Mazi. No sala dibare? Mazi. But sala dibare ka? Mato. Séreinga. Séreinga ziba asé íba ó. Zeén zoror eén batas, zeén batasor eén zuor zuor. Larasara goredde re, endilla zoriyóre fanit fori giyói. Ebela séreingaye dhaili goi, forforiyano meçit fori gilói. Injil start de de, endol ziba asé íba yó fanit fori gilé goi. Uorinna faniye beci marer, zuor zuoró beci, lingó beci, boiyar batasó beci. Enottor maze budot asé de manúic unottú bái o dustar buzurg. Keén gora foribo hoó sai de? Keén gora foribo? Keén gora foribo? No mato keén? Keén gora foribo? Keén gora foribo? Há? Eilla maze onora foijjíla no hone óibo? Bout ki ere foijjíle táibo. Hás gorí añáttu mamu tará foijjí de óit fare. Añí nize foijjílam. Ere budor maze asé de beggún morot fuain náki maiyafuain ó táke? Beggún hoiccá né náki bura yó táke? Beggún bura né náki gura yó táke? Beggún elomdar né náki elom sára yó táke? Mato na. Beggún musolman né náki omusolman ó táke? Añára foijjílam de iyanor maze omusolmanor maiyafuain hodún asé. Omusolman óile zina ódde? No mate. Zettót maze eilla budor gur gur fak gorar. Añárar uggwá mazi no dagói, mazi asé. Serenga asé. Serengaye hoódde, "Baadi, aññí lum lum biccác gorí nofarir, aññí ene fasá dórat así, Allah basailé bason, bekkúne baadi ókkol dua inus foró." Hone hoódde? Mato na de? Bekkúne ki foró? Mato na de? Dua inus aiyé né? Aiyé? Noiyé? Honnúa? لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Ibáre hoó de ki ze? Ze ó musolmanor maiyafuain asé de, únottú dua inus aiyé né? Ze? Ítara hoó de, "Ó mamu," añáre hoó de, "Mamu, Allah uggwá táiye né, Allah ডাকছে না?" Ki táiye bóle? Mato na ze? Hé? Allah uggwá táiye. Ki dhako? Eçe fara asé né? Ram Lokkón Bhogwan asé né? Bormar Godoma Miyazua fara asé né? Ze Saudi Arobor but fuza goitto de, Lat, Monat, Uzza, Suwat, Hubal din asé né? Mosibot fori gele goi bekkún ariyóre ki táa zagói? Mato na ze? Kiyór uore aá zagói? Allar uore aá zagói. Beiman ól asé de úne foijjonto hoó de, "Ó mamu, Allah uggwá táiye né, Allah ডাকছে না?" Ki dhako na? Bái o dost ar buzurgo, zen uore en zuar zuar, zen zuar zuar en boiyare batas ilinge budore gur gur fak goraile, ó Allar banda bekkúnottún ki fora fore? لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Óne bái, keén hoó ze? Óne Allah dhaka fore né náki duniyare dhaka fore? Hare dhaka fore? Ó Arkanor musolman ól, ze budor mesal dilam, hubuhu Kutub Alom óite cúru gorí Salbagan foijjonto, ze añára 27 kemor maze Ruáingga ól así, añára bái o dustó buzurgo, ehón doriyar maze né náki hañsat? Hé? Añárar maze asé né? Serenga asé né? Hé? Asé né? Forfori asé né? Utoddin thík goribar asé né? Zen boiyar en batas, zen batas en ling, zen lingor en uorainna, zen uorainnar en zuar zuare, Arkanor Ruáingar budore gur gur fak goran né no fak goran? No mato ké ze? Aññí didi mesal ibá óiye né? Mato na ze? Fak goran né? Bekkúnottú en hoibar tui ya. ساحل ہولناک اور امواج پرخطر، ساحل ہولناک اور امواج پرخطر، کشتی روہنگا کی ساحل پہ جا لگا دو۔ Ó Rabbul Alamin, ó Porwardigare Alom, beci dhoror dholor maze de, beci purhotor lingor maze Arkanor nouka fori giyé goi. Ó Allah, e doriyar maze fori giyé goi de, lingor maze fori giyé goi de, Arkanor noukare tui Allah bade hañsai dera goiya kiyó nai. Asé? Há? کشتی روہنگیا کی ساحل پہ جا لگا دے۔ Ó Rabbul Alamin, Rohingya ólor noukare buçore, ó Allah, tui ekkena hañsá lat fai dise na, hañsá lat fai dise na. Allare dakibar otto aiccé né no aiyé? Mato. Mato na ze. Allare daibar otto aiccé né naki bol kelaibar otto aiccé? Há? Ó Arkanor juwan ól, Ellinge kene tuler, kene felar, zolha zolha buçor maze faní goler. Forfori siri meçit fori giyé goi, endol zoi faní giyé goi. Buçore salaibolla serenga nai. Doriyar maze gur gur nouka fakka di thaim maze hono Allar bondaye zodi en hoó, "Ó bái, tor mobailor charge asé né?" Hoó de asé. Hé, hé, are amata. Ke só bái? Ei to nolajja itarare. Ke só bái? Ona tuáñr waz asama asunti. Añí zeton hoi eton. Ona zodi ek zorra borabor demak lari felai dile ona buzi no fariba. Buijjó né no óibo? But maze né hañsat? Ling beci né hom? Boiyar batar beci né hom? Buçore gur gur fak gorar de thaimot hono Allar bondaye hoó de, "Ó bái, tor mobailor maze charge asé né?" Hoó de asé. Ki gorí? Sokka kela software gán nela sai. En hoi, 55 zon buçor maze boiyóre sokka kela software nelai. Sokka zodi kela dóile, e thaimor maze manúic unore, fuain unore, fol hoibo né gom hoibo? Mato na ze, fol hoibo né gom hoibo? Ze? Ar hodún hoó de, uçó, gori fua baijje sa sai. Hoó de 4ta 15 minit óiye. Bazi 4ta 25 or maze Newcastle loi de Sabbal bol kela no ne. En hoi TV sári di, Allar banda, Newcastle de Messi TMCT, Mayu de Liverpool, Chelsea bol kela sar dóile, e thaimor maze fuain inore fol hoibo né gom hoibo? Mato. Há? Ó Arkanor juwan ól. Messiye gol uggwá dibar zemontor fal dai uçiyóre, saá duanot zedún fuain asé beggúnore speed hábai. Há? Añár dai zitte buli hoi saá faila. Tuñí hoó de Mayu zitibo, íbaye hoó de Chelsea zitibo hoi. Ó banda, buçor fuain maze asé de fuain óile zodi 10,000, 20,000, 40,000 dóre long gore. Buijjó de né? Ki gore? Long gore hoile buijjó né? Ki gore? Há? Ar ar diye dóile fuain inore fol hoibo né gom hoibo? Há? Bái o dustó ar buzurgó, ar hodúne bet buli hoiyóre mobailot ar de bet kela dóile, bet maze mare dóile. Buijjó to? Ine no sini, ene fún nibi. Ene añí hoidde onno hono óibo. No mato. Onne, bái o dustó ar buzurgó, beçor maze mare dóile, ítare fol hoibo né gom hoibo? Mato na ze. Há? Bái o dustó ar buzurgó, onorare añí hoi diba. Buçar maze uda hucca fuain asé de naki bura manúic asé? Mato na ze. Añárar kemor maze Kutufalong ottú cúru gorí Salbagan foijjonto bekkún hucca fuain né bura manúic asé? Bura manúic óile boiyóre buçar maze hoó de, "Bodda, tottú taskelar bas asé bálla?" En hoi, bura buri boiyóre zodi taskelar bas neelai, dahare de, hoó de añí 50, ube hoó de añí 55, ube hoó de añí dhabol, ube hoó de añí dhabol. En hoi, taskelattú buza goi, eilla bura buri unore fol hoibo né gom hoibo? Mato. Mato. Há? Buçar maze onorare hoi de. Sairó ottú lenge boiyare batase zuar zuare. Uore maze buçore gul gul fakkara dere bekkún morot fuain né naki maiyafuain asé oi? Maiyafuain zin asé ine. Nizor bor tole beka asé de ibare neelai, ispirin kúliyore. No buzo Allah, makeup or azoni miuzu. Azoni miuzu sura na lela. Há? Zeto dhoilla azoni asé bekkún neelai. Uçar maze rong di, muúr maze makeup di, tin kuina eskar matát berai, matá suri. Banda maiyafuain buço tara di, tin sair zon dole fuan maze mobail di. Sair zon sair guttú boiyóre, mera miya, ulda miya, cúna miyar natok sá dóile, eilla maiyafuain inore fol hoibo né gom hoibo? Há? Mato. Há? Fol hoibo né gom hoibo? Ó Arkanor musolman zune, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kalima foijjé de musolmanor fua, kalima foijjé de musolmanor maiya. Aijja onorare añí mesal dilam de, añára doriyar maze né hañsat? Há? Añárare linge boiyare batase berai diyé né? Mato. Arkanor buçor maze zolha zolha faní goler né? Há? No buzor bálla? Buzí faijjó né? Zolha zolha faní goler né? Ek maze Arkan asé Picang, Obacang, Paiyacang, Obacang, Unucang. Dil demak ola elomdar fuain ol. Sá duanor maze TV gelai ore, TV gelai. Raitor 1ta bade banda bol kela zai zai, ar ar didi boi obo. Ó Arkanor juan ol, demak kore felaiyó, gairot kore felaiyó. Bái o dustó ar buzurgó, añí ze zominot así, añár théngor tallor meçi ziyán asé, e meçi yían añár né ar zonor? Mato na ze, añár théngor tallor meçi asé né? Mato. Añár security asé né? Añár generality asé né? Añár minority asé né? Añár supervise asé né? Añár citizenship asé né? Na mile bula. No buzó? Asé né honó ekkán? Añí maze né hañsat? Há? En októr maze bái o dustó ar buzurgó, e duniyai añárar buli tari. Ki buli tari? Mato. Ki buli tari? Añárar buli tari, ore musolmanor juan fua. Sokka kela, hendel kela, geram but kela, mol fat kela, plane kela, bol kela, volleyball kela, sellum kela, Meyu, Chelsea, Liverpool, sabbar bol kela sa, beçar maze zua mara, enguri enguri din furai fela dóile, ó Ó Arkanor juwan ól, buzí faron né náki añára bekuf né náki salak? Hé? Añára fool né gom? Hodin abadi moloi óle mailot faile hoó de, သူတို့ပြောရင်ပြောပြီးပြီ၊ ကျွန်တော်တို့လုပ်ရင်လုပ်မယ်ကွာ။ Moloi óle hoór ki hoi faribó de, añára gín añára górot táikkum en hoór de óile, bái o dustó buzurg, górot boi honó osubida nai. Kiyá? وما علينا إلا البلاغ. Na buzó? Moloi ólor zimma foóñsai don. Moloi ólor zimma ki don? Mató na ze? Ki don? وما أرسلناك عليهم حفيظا. Allah formar de, ó nobi, onoré añí ítarar uore hefazot goríya no fathai. Ítarare hone foóñsai dile giyé goi. يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك. Allah formar de, ó nobi, onor uore Allar torfóttu ze order accíl, onor ummotoré one foóñsai do. One ki do? Mato. Foóñsai don har ham? Hé? Har ham? Nobir ham. Foóñsai don har ham? Nobir kuza hon asé duniyait? Mato. Nobir kuza sura Nahl. Nobir zimmadari adai goródde moloi ól, tobligi jamaat ól, thík né bethík? Tobligi jamaator sáti ól de moloi óle añárare foóñsai den né? Mato na ze, foóñsai di baade onora zodi bái o dustó buzurg, doriyar maze fori de manúic óle dua Yunus fore né náki? Bái o dustó buzurg, sokka kela. Mato. Arkanor musolman añára dua. Añára doriyar maze né hañsat? Mato. Añárattu dua goríbar thaim né náki kelaibar thaim? Ze? Hóde huzur, kelon jaiz né náki? Ine hát gana kela fore to. No buzó? جوانی میں، no buzó, بہت کچھ کرنا ہے۔ Juan hale bout kissú gora fore huzur. No buzó, Allah ze gora fore thík asé, kintu bái o dustó buzurg, ikká só báiya. One ar ikká no sór bálla? No mator ká? No mator? Bái o dustó buzurg. Kessó? Duniyar maze kela jaiz asé né? Ze? Sokka kela jaiz né? Hendel kela? Geram bot kela? Tas kela? Molfat kela? Mato? Bol kela? Volleyball kela? Geram bot kela? Jaiz né? Hé? Jaiz né najaiz? Jaiz né najaiz? Jaiz né najaiz? Ze? Bái o dustó buzurg, duniyar maze tin kisimor kela jaiz. Ho kisimor kela? Ona to añí beinna azil loiyum. Ho kisimor kela? Ho kisimor kela jaiz? Sahaba keram óle tin kisimor kela kelaiye. Ek nombor maze bái o dustó buzurg, gura loi duñra duñri maze zibbat doron jaiz. Gura loi duñra duñri maze ki don? No mato ká bazi ókkol. Ki don? Ki don? Ki asé? Ki loi? Mato. Ki loi? Gura loi duñra duñri don jaiz. Hoón bái o. Hoón. Dui nombor maze bái o dustó buzurg, tir mare de, ki mare de? Tir mare de bole gura boinde no sinibo. Añára Bormar maze haimekkan uri guaiyore, no buzó bálla ze narisor dhak gok gok loi, narisor dhak gor matar maze munna guri selor doi, no buzó bálla, mra, mra punze, mra punze sura Nahl, tiror doi guriyore, no buzó, handa banai enguri maittam de, monot asé né? Inor hóde tir, eilla tir maramari maze zibbat doron jaiz. Hone? Hone? Tin nombor maze Rosule formadde, "وملاعبة الرجل بأهله." Rawahul Bukhari. Bukhari Shorifor hadis. Kiyór hadis de? YouTubeor hadis? Facebook ot, Google ot, Messenger ot, matá no ze, WhatsApp ot, ze, hoçiya, ze, Buhári Córif hoó de ibá dhoóñr kitab né cóñço kitab? Duniyar maze zedún kitab asé, asahhul kutubi ba'da kitabillah, as-Sahihul Bukhari. Duniyar maze zedún kitab asé, sompunno kitab ólor bútore Allar Kurane Pak bade ki bade? Mato! Bekkún to mata foribo, bade ki bade? Kuran bade duniyar maze zedún kitab asé, bekkúnottún bare rait kitab óiye de, bála kitab óiye de Buhári Córif. Bekkún tor bála kitab óiye de hon no ze? Ibá bái dustó ar buzurgó, sóiyi né misá? Ze? YouTube e misá hoó né? Mato. Facebook e? Google e? Opera Mini e? Messenger e? Há? Hoó né misá? No hoó? Hoó né? Bái dustó ar buzurgó, Buhári Córifor hádis, kiyór hádis? Buhári Córifor hádis, Rosule formadde, ho kisimor kéla jaez? Ho kisimor kéla? Howan hoiyi? Ek nomborot ki? Gura loi duñron, dui nomborot ki loi? Tir maramari don. Tin nomboror maze Rosule formadde, nizor bibi loi, cúami loi kélar nam jaez. Bibi loi hon loi? Mato na ze. Hon loi, hon loi? Cúami istiri. Cúami istiri hoó de Bangla hotát. Borma hotát hoile, ta du ta, ta du ta mi. No buzó? Añárar Rohingya hotát hoile beça beçi. Ki beçi? Mato. Ki beçi? Beça beçi e kélar nam ki asé? Mato. Mato. Miyattu, bibittu hare loi kéla foribo? Mato. Bibittu hósom loi kéla foribo. Hósomottú no hare loi kéla foribo? Bibir loi? Ei hísabe hoó de huzure wazot hoiye, ya gorde hoiyum boi de, tuli aile kélon jaiz bole. Allar Rosulor bom fen ten fidi nelsai fil ói zaigoi. Enne? Mato. Há? Bibi loi edde cúami istiri, ta du ta, ta du ta mi. Fil ói zai kélaibo de naki? Miya bibi kélaibar fil asé? Miya bibi kélaibar fil asé né? Hoçé? Hoçé? Somudurot? Kélatoli? Cengmari? Teknaf? Bondorot? Hoçé? Miya bibi kélaibar zaga akente mabe. Hoçé bútore? Hoçé bútore kélaiba de? Filot noó, somudurot noó, kélatoli noó, Cengmari noó, Teknafor bondorot noó. Hoçé? Hoçé? Rumor bútore, kamrar bútore miya bibi kélar nam jaiz né naki suwab? Ze? Suwab né guná? Ze? Jaiz no bolki suwab. Eddur suwab no, hoddur? Bái o dustó ar buzurgó, nizor bibire bole, bái o dustó ar buzurgó, cúamiye górot zai, engori kiri gori muhabbotor nozore saile, kiyór nozore? Kiyór nozore? Muhabbotor nozore. Muhabbot goille buzó né no buzó? No buzó niki? Nizor bibire kiyór nozore saile? No matiba. Kiyór nozore saile? Nizor bibire muhabbotor nozore saile bole sodkar suwab, alhamdulillah. Kiyór suwab ze? Kiyór suwab? Yara gore ze bibire muhabbotor nozore saile naki ducmonor nozore saile? Allah. Ki hóbor findé de ne? Ki hóbor findé de? Edin nana tore Teknafottú nailon za, pak za, gua ani dilam de. Halla aindé de. Khodar kosom naki mari ehón bari. Ó Khoda. Hona de. Hone? Hosome bibire zaiyóre muhabbotor nozore saá né naki ducmonor nozore saá? Matá na ze? Ducmonor nozore saile, ducmonir nozore saile suwab no óibo. Kiyór nozore saá foribo? Kiyór nozore? Muhabbotor nozore saile miya bibir dormiyanor maze suwab né guná? Ze? Suwab. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formadde, 3 nomboror maze miya bibi kelon nan jaiz. Miya bibi kelon nan ki asé? Ede bái o dustó ar buzurgó, Arobi grammar foijjé ítara buzí faribo. No buzí farla ze? Mula'abatun iba babe mufalar masdar. Kiyór masdar? Babe mufala hoó de bái o dustó ar buzurgó, ibar maze dunúra ottu asé. Hotá ottu? Dunúra mani buzó né no buzó? Maramari hoó de buzó né? Buzó né ki? Maramari mani ite guar maze aibó, tare maze, ibar hoó de maramari. No buzó? Ciyarmene surore maze, iba maramari bana ki uda mara? Matá na ze? Ze? Mara. No buzó? Mula'abatun bái o dustó ar buzurgó, babe mufalar masdar, bamana dunúra ottu kela, hotá ottu kela. Bibittún suamire loi kela foribo, suamittún bibire loi kela foribo. Bibittún hare loi kela foribo? Suamire loi kela foribo. Suamittún bibire loi kela foribo, hotá ottu foribo kela. No mate. Bol kela zuitote, edda ottu hozon hozon ówa fore, 11 zon 11 zon ówa fore, goli huwa diya fore, matá na ze, duwa diya fore, 2 11 22 zon uile gol diya dile, harahari uile moza de, edda ottu mari diba penalti. Iba ki ze? Penalti moza nai? Moza nai? Bái o dustó ar buzurgó, yar decor maze maiyafuain hodún asé de, aib no goriba, córiyotor mosolar modde Rosule hoiye añáttu hoó diya forer, maiyafuain hodún asé de, eilla no muaddoba de, muaddoba mani buzó né? Beci beci de. Beça inde zeén goribo goruk, cóitta de. Iba e kissú no gore. No buzó né? Iba e ga lagai dita de. Iba penalti mara. Iba ki mara? Penalti mara. Ar hodún beçain asé de, cilla aite. Moloiya fare goire, no buzó? 12 bosór fonná fori fare goire, fori tori okol giye de bou anlo ar no mate. Bou zeén goribo goruk, cóitta de. Híba yó penalti baji diya. No buzó? Penaltir maze moza nai, haraharir maze ki de? Mato. Bibittún suamire loi moskari gora foribo, suamittún nizor bibire loi moskari dan gora foribo. Gora foribo né ze? Mato na ze? Foribo né? Hozrot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor bibi Aisha radiyallahu anha. He? Ze hoibo hok goi, uzure gin, uzure hoi zaibo diba aino. Ke buijjó bái? Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor bibi Aisha radiyallahu anha, bekkune sino to? Mato. Sino né? Aisha Hajji. Oná no hoiyó. Hoicca boinde ho. Ze? Mato. Hajji. Oná no hoito hoide. Fisor guno hoita de. Ar hotodin Messi de Ronaldo hoi táiba. Ekka kintu lori zaibo goi na, accha, accha. Aisha Hajji. Aishar báiyor nam ki nam? Aishar báiyor nam Abdur Rahman. Ki nam? Abdur Rahman. Aishar babar nam ki nam? Abu Bakkar. Aishar zamair nam ki nam? Muhammod Mustafa. Aisha radiyallahu anhare Rosulullah sallallahu alaihi wasallame neka gorí diya. Ei, fua. Aisha radiyallahu taala anhare Rosule neka gorí diya, Aishar boyos ho bosór? Mato, ho bosór? 6 bosór, ho bosór? Rosulullah sallallahu alaihi wasallam loi, Aisha radiyallahu anha loi, konsam óiye de, milmilap óiye de, suhbot óiye de, Aishar boyos ho bosór? 6 bosór, 6 bosór. Abazi musolman. Ronaldoye gol hoó diye zano, Messiye hoó diye zano, Messir beton dine hodún zano, mace hodún zano, sáptaye hodún zano, ehón Ronaldo honda hottú kelar, Messi honda hottú kelar, beggúne zane. Kintu musolmanor fua, musolmanor maiya, musolmanor morot, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kalima fori baade nobir kure razawan no zane, no zane, nobir bibi ólor kure razawan no zane, zane? Zane? Be amal ti ho jawa, dina se badzan bhi hue. Bute Hindi ki mohabbat mein Brahman bhi hue, mithle anjam faqir qaum pe roshan bhi hue, ilm zahir bhi padha, zahir London bhi hue. Musolmanor fua digiri loi, bái o dustó buzurgo, BSc, MSc, BA, MA, LLB, MBBS digiri loi duniyar tobka beggún hásil gorí félaiye. Kintu Rosulor bibi Aisha loi, Rosul loi ho bosóror maze milmilap óiye musolmanor fuaye no zane? Zane? Zano ne? Rosulullah sallallahu alaihi wasallam loi Aisha radiyallahu taala anha loi neka óiye de 6 bosórot. Ho bosórot? Aishar boyos ho bosór? Rosulullah sallallahu alaihi wasallam loi amma jan Aisha Siddiqa radiyallahu taala anha loi milmilap óiye de, konsam óiye de, Aishar boyos 9 bosór. Ho bosór de? Ho bosór? 9 bosór. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam Aisha radiyallahu taala anhare ekka ekka ador gore né beci ador gore? Mato na ze? Ek soforot giyé de Aisha radiyallahu taala anha asé. Jihadot giyé de eri. Aisha radiyallahu taala anha asé. E soforot to aibar sót soya. Goron no, ebe musafirit giyé de. Rosulullah de Rosul sallallahu alaihi wasallam loi amma jan Aisha Siddiqa radiyallahu taala anha loi dura duri diye. Ki diye? Mato na ze? Ki diye? Dura duri diye de. Aisha de fatala utala gura zer fa. Rosul Aisha loi dura duri no fare. Aisha ziti giye goi, Rosul pori giye goi. Rosul ki giyé de? Abar lasottú zaiyére, bái o dustó buzurgo, arekbar bole Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hoó de, "Ó Aisha, odin na tui loi añí loi dura duri dilam de, tui zitile añí dilam, aijja ekka dum." Aijja ekka di dura duri, en hoi dura duri diye de de. Dura duri last bar de diya bole Aisha ekkena boli mikká ói giyói. Ki mikká ói giyói de? Boli mikká ói giyói. Eta or maze dura duri diye de de. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam bole ziti giyói, Aisha uri giyói, subhanallah. Aisha ki giyói? Rosul ziti giyói mottor. Aisha ekkini gori nam kala goribo buli Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formadde, "Ó Aisha, nam kala goribar hono hotá nai. Aijja añí zitti diba, odin na tui zitti diba loi borabor eri." No buzo falla? Odin na tui zittili, aijja añí zitti diri. Rosulullah edde Rosulor bibi Aisha loi kelaiye ne? Mato na ze, mato na ze. Rosul sallallahu alaihi wasallame nizor bibi Aisha radiyallahu taala anhar dil loiye ne? Miya bibi kelon nan, dura duri don nan, miya bibi afosor maze muhabbot loire solafira goron nan, coriyotor bútore asé naki baire? Mato na ze. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formadde, "Khairukum khairukum li ahli, wa ana khairukum li ahli." Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formadde, "Ó mor ummot ókkol, Tuáñra bútore ókkolóttun bare bála manúic óiba, ziba nizor górwala loi bála. Ziba nizor górwala loi bála, íba óilde beci ki manúic? Mato na ze. Ki manúic? Ki manúic? Ki manúic? Ókkolóttun bare bála manúic, Rosule formadde, honnúa ziba nizor górwala loi ki? Ó báiyain, no mato kiyá? Ókkolóttun bála manúic honnúa? Ziba nizor górwala loi bála. Yá añára ká? Yá añára ká? Yá añára hoilla ze? Añárar ere manúic hoddún asé de, baár kule somazot gele, Allah billah, íbare keén izzot gore. Hañsarit gele íbare uçí maincé ciyar de, mosjidot gele íbare uçí maincé zaga de, hé, bazarot gele maincé íbare salam gore, bekkún loi izzot sorman. Kintu manúic íba górot gólte gólte oinor dóil. Íbar bouwe hoódde, añár fuaindór baf górot gólle añáttu bad di ki man lage de. Sóiya. Górwala loi gom ne hóraf? Hé? Duniyai bekkún loi gom ói nizor górwala loi hóraf de manúic íba Rosule hoódde gom no. Honnúa gom? Ziba nizor górwala loi gom, íba beci ki? Mato na ze. Íba bekkúnottú bare gom. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formadde, "وأنا خيركم لأهلي." Allahu Akbar. Rosule formadde, "Ó mor ummot ókkol, añí nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam nizor family loi beci gom." Alhamdulillah. Rosule Islame nizor family loi gom ne hóraf? Mato na ze, gom. Etolla, bái o dustó buzurgó, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam loi amma jan Aisha loi ki diye? Mato na ze, dura duri diye. Kela ene naki no kela? E, bibittú hare loi kela foribo? Mato. Hósom loi kela foribo, hósomottú hare loi kela foribo? Mato na ze. Toi kela ki óibo de? Mato na ze. Moza óibo de. Zodi dunúçattú kela no, penauti óibo de, moza no óibo. Buijjó né no óibo? Ehótolla, aijja añárar decór maze bái o dustó buzurgó, suami e kela de medamore loi, medam e kela de sarore loi, medam e kela de hare loi, sarore loi, sare kela de hare loi, medamore loi, bibire góror maze فتذروها كالمعلقة, bibire fanor bazare fan bazai zere tel tul diya bazi nai. Buijjó né naki no buzó? No buzó. Fanor bazare fan bazai ze, ere tel tul diya bazi nai. Sare kela de hare loi? Mato na ze. 53, 40, 93 mari. Bodgat tala dunúzon dol ói, CMC r exit or maze boi ran loran bazai di dunúzon kela doli giyói. Bibire górot félai giyói. No buzó né? Ayo, sare de medame kelon nan jaiz ne naki haram? Ze? Medame sare loi kelon nan jaiz ne haram? Hé? En óile, aijja bái o dustó buzurgó, e Arkanor zominor murubbi ól, juwan ól, alem ól, hafez ól, amir ól, ó sodor ól, daktor ól, mastor ól, onorare añí ekkán hotá hoi faijjum né? Mato na ze. Onora ijazot dile hoiyum de. Fariyum né? Fariyum né? Zer fore Malaysia di belai bolla, gottu nelai diyo de ede. Bái o dustó buzurgó, baba asé né fuañti? Mato. Bodda asé né? Kúlla asé né? Maijja asé né? Dada asé né? Hon asé de fuañti? Hon asé de? Dalal asé de? Ki asé de? Zeilla medam loi sar loi kelon haram. Zer fore gottu nelai dalalore gosai di diba, sar de medam dóilla. Mato na ze? Hé? Dalal hoó diba hotinga. Mato. Ze? Dutinga. Dalal hoó diba bái o dustó buzurgó, dutinga bilai. Hotinga bilai? Mato. Bilaittú fuana mas, bilaittú cuana mas, haram ne halal? Ze? Hoó de bilai ar ben gom, olla bilai no háya. Ki no há de bole? Mato. Bilai ar bari ki no há? Hé? Fuana mas no há, no há de naki no far de? Hé? Faile suri mas uggwá loi, ekkuare dom no maturi 3 din há de no lami. Thík né bethík? Mató na ze, zeilla bilaittú cúana mas ki nai? Ki nai? Haram nai. Dutinga dalal, dutinga bilai ziba zibattú foriya zouban haram ne halal? Hé? Kintu fara ere Monguttú buzí dong nite mattor maiyafuare hoódde, ó maiyafua, tore i faki burha, iriyari burha loi buzí dong zai no faribi. Burha át kúli fela, mukó mai mekap de, uñçó mai rong de, át baidda baduga de, héd matát di fela, gamsa felai di buli ói. Musolmanor maiyafuare motorsaikelor fisóttu tuli, itar fiçor maze maiyafuar sina baze banguri, maiyafuakke bissa táito saile, hoda ekka mumikkai foribi, ar ekka mumikkai foribi ói. Maiyafuar sina tar fiçor maze bazai buzí dong loi giyé, kintu Samira loi giyé, Samirar maze 10 din 15 din raái diyé de ki ki goijjé hísab nai. Yar bade Thailandor bordaror maze 8-10 din raái diyé de ki ki goijjé hísab nai. Yar bade maiyafua bidec Malaysia foóñsi bade ma baf loi hotá hoódde re, maiyafuar nam muk kala. Ma bafore kúli hoi no fare, maiyafuar boro bonai ziba asé, suldar iba giyé goi. Ibare lazottú kol gori hoódde, bodda, tui añár bor boinor zamai, tui añár bafor bodoli bafor dóil. Honodin tolloi moskari no gori. Aijja añár ma bafolla ekkán hotá hoibolla sair, ma bafore hoite mottú dhor laiggé de. Ó bodda, monot rakís, añár ze ma bafe añáttu amodoni háibolla, añár tiañ háibolla more Malaysia fatáiye, e ma baf unore añí kiyamotor maçor maze tamam duniyar insan de jinnat beggúnore Allah dola goribo de thaimot Allah Rabbul